C'est comme colère. Souvent, c'est à nos amis et autres proches que notre colère vaut de nombreux malheurs. Démocrite, cité par Philodème. Les conséquences de la colère sont beaucoup plus graves que ses causes. Marc Aurèle, Pensée pour moi-même. Jamais la colère n'a bien conseillé. Ménandre, fragment. C'est une passion superbe et hautaine que la colère. Elle ne se laisse pas facilement manier par autrui. Semblable à un tyran retranché dans une forteresse bien solide, il faut qu'elle emprunte d'elle-même et que, par conséquent, elle ait naturellement en elle ce qui peut maîtriser sa violence. Plutarque, sur les moyens de réprimer la colère. Celui qui ne saura pas tempérer sa colère voudra un jour qu'il n'ait jamais eu lieu ce qui aura été inspiré par le ressentiment et la passion, quand il cherchait par la violence à assouvir sa haine dans la vengeance. La colère est une courte folie. Maîtrise tes sentiments. S'ils ne t'obéissent pas, ils te gouvernent. Réfrène-les, enchaîne-les. C'est lorsque la bête a encore l'encolure malléable que l'écuyer peut dresser le cheval, qui, ensuite, suivra docile le chemin que lui indiquera son cavalier. Horace, Épître. Quelques sages ont défini la colère comme une courte folie, car, impuissante à se maîtriser, elle oublie toute décence, ignore les liens les plus sacrés. Opiniâtre, acharnée à son but, sourde au conseil et à la raison, elle s'emporte pour de vains motifs, incapable de discerner le juste et le vrai. Elle est semblable enfin à ces ruines qui se brisent sur ce qu'elles écrasent. Pour te convaincre que l'homme ainsi dominé n'a plus sa raison, observe l'attitude de toute sa personne. De même que certains délires ont pour signe certain le visage audacieux et menaçant, le front rembruni, l'air farouche, la démarche précipitée, des mains qui se crispent, le teint qui s'altère, une respiration fréquente et convulsive, tel apparaît l'homme dans la colère. Ses yeux s'enflamment, étincellent. Son visage devient tout de feu, le sang pressé vers son cœur bout avec violence. Ses lèvres tremblent, ses dents se serrent, ses cheveux se dressent et se hérissent. Sa respiration se fait jour avec peine et en sifflant. Ses articulations craquent en se tordant. Il gémit, il rugit. Ses paroles entrecoupées s'embarrassent. À tout instant, ses mains se frappent, ses pieds trépignent. Tout son corps est agité. Tout son être exhale la menace. Hideux et repoussant spectacle de l'homme qui gonfle et décompose son visage. On doute à cette vue si un tel vice est plus odieux que difforme. Les autres passions peuvent se cacher, se nourrir en secret. La colère se fait jour et perce à travers la physionomie. Plus elle est forte, plus elle éclate à découvert. Sénèque, de la colère. La neige tient plus longtemps dans les terrains incultes et raboteux, mais sur le sol ameubli qu'a dompté la charrue, elle fond en un clin d'œil comme une gelée blanche. Telle est la colère dans les cœurs. Elle obsède un esprit grossier, elle effleure à peine une âme cultivée. Pétrone, Satyricon. Résister à la tentation de se mettre en colère est le propre du sage. Voyez Socrate. Un jeune insolent d'une perversité inconcevable lui avait donné des coups de pied. Il vit que ceux qui l'entouraient étaient indignés et trépignés au point de vouloir poursuivre l'agresseur. « Seriez-vous donc d'avis, dit-il, au cas où un âne m'aurait lancé des ruades, que je lui en rende à mon tour ?» Du reste, l'autre n'en fut pas complètement quitte à si bon marché, tout le monde l'accablant de reproches et l'appelant « l'homme aux ruades ». Il se pendit. Plutarque, de l'éducation des enfants. Vaincre sa colère, c'est dompter son plus grand ennemi. La colère d'un homme de bien se dissipe promptement.
Si tu ne veux pas te mettre en colère contre quelqu'un, mets-toi en colère une fois pour toutes. L'homme qui s'est mis en colère, quand il revient à lui, se fâche contre lui-même. Le souvenir de la colère est lui-même une petite colère. Chez l'homme en colère, chaque mot devient une accusation. La colère croit toujours pouvoir beaucoup plus qu'elle ne peut. Apaise par tes larmes la colère de ceux qui t'aiment. Le délai n'est bon dans aucune circonstance si ce n'est dans la colère. Publilius Syrus, Sentence.